Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma West Karbi Anglong Kheroni ahavar along MAC kilik apharman nangkahumri. West Karbi Anglong Hamren hithi kimi lapen hithi barim along tax kerung ajoine nini nithom an dolo. Vo-ok lapen lang-ok kelongponpe. Langhin BJP candidate Bili Mohan Khaklari Karbi arong kirut ke vote kerek amei tong nangkepado ma nangkachipindak aphanlo pusi Kobindro Teron pen pherangke athengno karju padopon. Patumi Vosik niphai 1 arni West Karbi Anglong Kheroni ahavar along public rally mate vote kerek amei kepadopon along Dr. Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister kevang. Mei along Dr. Himanta Biswa Sarma kaningje tekang alamthe ke Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar prapjin pen nangselampipo pusi lamchak chipiponlo. Lapen Sildubi along kedo arat atum aphan bridge mate dolong nangselampiponpo pusi puthot rat aphan lamchak chipi tekanglo. Kheroni pen Tenzing Ingti report, Karbi Daily News. ভোটত পুনম ফুলৰ চিনত ভোট দি পৱন কুমাৰ আৰু ৰীনা তেৰণপি বাইদেউ কৃতিত্ব কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তন স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত উন্নয়নমূলক কামৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত শান্তি বজাই ৰখাৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আগন্তুক 8 তাৰিখে পদুম ফুলৰ চিনত ভোট দি বিপুল ভোটত পৱন কুমাৰ আৰু কৰিব বুলি আশা ৰাখি সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা কাৰ্ডম নমস্কাৰ। ভাৰত মাতা কি। Hamren rongsopi hithi along vo-ok lapen lang-ok kejor atum kopi apotsi nini nithom ok jorponpedetlo. Kopi apotsi Hamren ahithi along nini nithom apharman pen ok kelongponpedetlo. Labangso abirta angtan pen kachiniponji aphan Hamren KSA atum arjudun horsi patumi adap apor ahut lang-ok lapen vo-ok kejor atum pen chingvai chingsaisi chepakengpon rinti. Tangte bangso Hamren arongsopi along apot kopi asonsi lang-ok lapen vo-ok longponpedetlo pu karjupon ahut ok kejor atum pen kachinipon ke Town Committee atumsi bangso asai ke adai kedo. Athe netum ok kejor abiha atum aphan tender pidet aphi kopi apotsi tax nangparum thuverlo. Lason pulote netum konat penlo kachoklem ale kedoji. Kosonlo netum kachepareng unji. Kopi apotsi tender pidet aphi ako arnivang tax nangkerung ke. Lasi nelitum ke lason phongni phongni ke tax pi un-e pusi Hamren along ok kejorvek abangphu atum pen ningjepon rinti. Lapen jongsi nangparung bomlang pulote nelitum ke ok abang ke jorpon thekthedetpo puta pachiniponthu. Hamren pen Bidera Mingleng, Karbi Daily News. Broiler lapen la lang-ok kejor atum abang theklongledet. Amatsi kopi koson pen apot ma pu netum birta dunlo lapen abirta longdun abang ke labangso ok kejor abang ke Town Committee along tax abang double dokok pusi netum birta long. Amatsi alanglitum abang ke kachesong ason penlo isi strike dokoklo. Amatsi towe nelitum chetong pen chingki chingvai pen penap le chetong nangpu puta amatsi pini ko chetongthulo, pini abang ke ladak jitu hala tender lone mate supply license tong pi ne sitame latum abang ke lason tax kerung ason abang ke dokok pusi birta longlo. Amatsi non abang ke pupu chingki chingvailo. Lasi Town Committee aphan nelitum kachiningri ponthuji abang ke labangso apot abang kevang inari mas samai clear veni, jitu tender abang pipedetsi labang supply isi license si pini pusi netum dak Karbi Lo Charli Asong Hamren Rupi menang ke chiningri ponlo. Ahoklo tema, nini nithom abang dolo, ok kejorjedet, athe ke lapu helo. Ma Town Committee pen a tax ajoine loklo. Ako a Town Committee aphan netum aron pen piji. Kipi a tax abang ke, masul abang netum aningkanvang ta dover hala ke, labangsi pi un choji pu alamlo. La double le netum pi un pi thekthe pu alamlo. Non abang ke. Latum extra hala lang-ok lapen broiler atum aphan a tax do pu amatsi netum abang labang ke kroi thekthe netum ahin pen ke. Non malom Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik apharman ke-ongdung arat chari asong atum pen prekjam adim along penang an mei padodamlo. Lapuson thakthaksi Langhin along ta along along BJP atum mei padoponlo. Bonta Langhin BJP a candidate Bili Mohan Khaklari abang vote kerek amei along lampar ningje damdet pusi pherangke athengno abarim KPLT Gobindro Teron ahin pen nangpachinidun. Langhin BJP a candidate arong ke-ongdung Karbi ahavar along kedam pen vote kerek dam ahut kaningje ke Netum BJP atum ke Langhin along kedo Karbi a-vote ke nangne. Karbi a-vote avedet pusitame MAC election hai un. Lapuson alamthe si vote kerek amei along Bili Mohan Khaklari Langhin BJP a-candidate pen ningje ponver titi. Lasi lapuson pulote Langhin along ke a-Karbi arat atum ke thang ale avedet asonsi alangtum Boro akhei mate Langhin BJP pen kachetoidun Bili Mohan Khaklari pen ke nanghot pondetlo. Lasi nelitum Poisa Ingti arong mate Langhin Adorsho ahavar arat atum ke BJP rat chari asong aphan ke kroi thekthelo. Lasi non kevangji MAC kilik along ke kedo-an Karbi a-vote sitame nelitum ke APHLC arat chari asong alongsi cherap chetodun-etpo. Lapen APHLC pahaivekpo puta pherangke athengno barim KPLT klembangphu Gobindro Teron pen lamthe nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Daily News. Ente alangli lason chipindak kang. Jongdame ilitum non lom ke ilitum social. Tumi dak Langhin Adorsho Poisa Ingti a-PS along BJP atum meeting nangpedolo. Alangli Bili Mohan Khaklari alangli meeting nangdolo. Anparte alangli along along meeting dodam ke Karbi arong si meeting dodamlo te alangli vote kachorek aphansi kevang ma mate nangchipindak aphansi kevanglo alangli. Ente alangli vote chorek aphan pote alangli dak nangchipindak nangne. Ente je dak Langhin along ke nangtum Karbi a-vote nangpipedet ta neke haivekji. Alam alangli along along dak nangchipindaklo. Lapen dothulang. Hala dak doi dak havar along sitame neli hodak si do. Dak Poisa Ingti arong ahavar along a-meeting nangdo abang ke neli chetong longledetlo. Doi dak along abang ke neli hodak dodunkok. Amatsi neli a-comments arjudun laplo. Amatsi ke neli alangli hodak ke ningje tang kang ta lason. Nangtum vote nangpipedet ta neli ke haivekji, nangtum Karbi a-vote nangne pusi alangli ningje kang. Ente lason lo mante, ilitum lason alangli ke ningje kang pulote, ilitum khei hijat, mate alangli aron nangthak, mate Karbi aphan nangkelang sele nangketurji aphansi alangli lason aron ke ningje kanglo. Ente lason amonit aphan ilitum Karbi akhei do-an, kesung kebai arat do-an alangliphan ilitum ning samji ma. Thik son thaksi, ente alangli lason chipindak kang. Jongdame ilitum non lom ke ilitum social media thop ta longlap, Facebook ta longlap. Jongdame reng, Bithung Rengthama ani adim along alangli HPLC atum aphan ko-an kachinek ke holo. Ente lason sitame ilitum dak Langhin ahavar along ilitum Karbi atum ke epengvet. HPLC atum ke epengvet. Ente alangtum BJP worker atum ilitum ajo ajo arong arong ke tour program kedam ilitum thengdun ra chok. Pridun ra chok. Lason gundagiri plangji pulote. Thik lason thaksi dak Langhin along bang akhei nangkarjap hor pen lason alam ningje tekang ke ning oilak binong. Lasi kadokave Karbi Anglong arat a-Karbi don sitame APHLC along ning isivet kengkam chejor rapetji aphansi neli kadokave HPLC chesong rapet akorte ingjir sarpi sarpo pen danglok aphan sitame choningri-lo. Lapen nelitum dak Adorsho along sitame neli ex KPLT, ex UPLA ladak nelitum chelongpet pusi nelitum labangso alam abang nangpangdakdun rat atum. Kardom.